Oh yes. Sesathandaza. uNkulunkulu ujongile wakhokhala alandlela wonke ngayo senophinda kuwe kwangayo manje kule ndawo sisethi Africa back to God sisanathi sadela sesathandaza testimoniye ane impilo yakho kade benini uzamela kade benini uzenzela nalixesha thatha ithuba ndibulise egameni likaJesu nto anathi nisindisiwe kodwa sisaphakamisa eli gama likaJesu mhlawumbi omnye umntu besandithatha ezinyathelweni zikatata omnye umntu akamva kabuhle ngoba umntu obhuti mhlawumbi uthi uzomva ngcono xa kuthetha into obusisi haleluya yantona ke ndimemezele namaphadra waphinde semthatha igama ke ndathi ndiyayithaya nam ndiyinqanathi ndathi mandiyithathe le nto ndiyilinge ndandingayazi bafundisi bakodwa ndathi ndayilinga ndiyayicela bodadethu